Uçlu şelalesi. sonra sola dönün. Şu uçlu şelalesi. Uçtu. Evet, sen atmadın mı onu bana? Evet. 2 kilometre diyor. Hani demek ki varmış lan. Allah Adalant. Allah. O zaman 2 tane demek ki. Yani Menemen'deki ayrı. Evet. Menemen'deki Türkmen. Türkmen şelalesi de diyorlar oraya. İsmi.
Ama karşıya buradaki geçiş var yol mı? bence karşıya gitmiyor gibime geldi bana. Sanki kanki. Bak neresi biliyor musun? Bak insanlar geçiyor. Karşıya geçmiş bak. Ha. Ama araba gidiyor mu? Bence oraya oradan gideceksin ya. Bak şu ileride yani. Köprü mü? Aynen sağ yapıyordu ya, köprü He. değil, köprü değil. Şurada göl yazıyordu, bir şey yazıyordu. Orada yol yok ki oğlum. O zaman köprüden gideceksin abi oraya. Hani dedin ya sen bu yol... Aha bak. Buradan karşıya. Arabayı bırakacağım buraya. Hayır abi, arabayla gidiliyor zaten oraya. Nasıl gideceğiz abi? Bak gel. Sen ilerle. Abi bakar mısın? Bu karşıya geçiş, araba geçişi var mı? Dostum şuradan ileriden döneceğim, ben şimdi karşıya geçeceğim. Arabayla geçiş yok mu? Ben geçiyorum. Arabayla. Görürsün. Arabaya Ben geçiyorum diyor ya. geçmezsen kendin bilirsin. Kız köprüsünden geçersin. Takip et. Tamam. Ya tamam diyor, ben geçiyorum diyor. Sen niye gittin ki? Arabayla gideceğiz oğlum. Karşıya geçeceğim diyor. Orada nerede var? Sen de gel diyor. Geçmek istersen diyor. Gel diyor. Ha gel dedi mi? Evet. Ha, tamam. Evet, geçemezsen dedi. Kız köprüsünden geçersin dedi. Tamam. Demek ki o yoldan da geçiliyormuş. Bak. Abi neler var lan burada? He, O suyun üstüne mi sen- geçiyor? Evet evet, senin dediğin gibi yaptık. Oradan nereden gidiyor lan? Oha. Oğlum adamın şahini var. Senin neyin var? Dur bakayım bir. Dur bakayım, ben merak ettim. Ama çok güzel yerler ya. Allah'ım Allah'ım. Harika. Aa, çok güzel. Geçersin. Geçemezsen kalırız ha. Ana oğlum, senin kafan çok iyi. Bu köpek de var bunlar. Oha, çok iyi lan.